C'est un plaisir de se retrouver là, même si on n'est peut-être pas là où on souhaiterait avec le Covid, mais finalement on voit que c'est une crise structurelle et que l'innovation, c'est probablement la meilleure façon de s'en sortir. Absolut. Und ich denke, wir können sehr froh sein, dass insbesondere die KMUs weiter innovieren. Auch deshalb, weil das Parlament uns 2020 zusätzliche Mittel gesprochen hat im Umfang von 130 Millionen Franken. Wir waren in der Lage, diese Nachfrage auch zu befriedigen und das ist sehr gut so. Si le Parlement a été très proactif, et c'est une chose extraordinaire, on voit que tous les acteurs, que cela soit les PME, les entreprises, les start-up, même le milieu académique, ont non seulement joué le jeu, mais l'ont fait dans des temps records. Dans le sens que de penser à innover en pleine crise, c'est quelque chose qui est quand même assez remarquable. Das ist in der Tat bemerkenswert und ich bin auch froh, dass wir das Impulsprogramm machen durften, dass wir den KMUs insbesondere auch erleichterte Förderkriterien offerieren durften. Das Resultat, das wir gehabt haben mit fast 900 Gesuchen, zeigt, die KMUs, die Unternehmen wollen innovativ und wettbewerbsfähig bleiben und sie denken an die Zukunft. Mais ça montre aussi que finalement, ce n'est pas qu'avec un seul outil, mais c'est avec quelque part le couteau suisse de l'innovation en matière d'instruments que l'on arrive à répondre aux différents besoins. Genau, und ich denke auch, dass wir zum ersten Mal begonnen haben, auch thematisch Anreize zu schaffen mit den Flagship-Projekten. Auch das war ein sehr gutes Zeichen. Mais c'est là que l'on voit que lorsqu'on veut passer à travers une phase de transformation, les outils traditionnels que l'on avait ne sont pas suffisants. Et là, les programmes que l'on a sont vraiment un complément absolument clé pour se projeter dans le futur. Et on doit réfléchir aussi à la dimension internationale qui va au-delà de ça. Die internationale Dimension ist umso wichtiger, als wir heute noch nicht wissen, ob wir als Schweiz beim EU-Rahmenprogramm Horizon Europe assoziiert sein werden. Und deshalb ist es auch an uns als Förderorganisation, in die Lücke zu springen und Förderinstrumente anbieten zu können, die da helfen können und insbesondere auch international Partnerschaften zu fördern. Mais c'est là que c'est absolument clé de ne pas être quelque part tributaire de ce qui se passe en politique, mais être capable de développer les outils, développer la collaboration, que cela soit avec les pays qui nous entourent, avec l'Europe ou de façon beaucoup plus générale à travers le monde. Glücklicherweise hat das Parlament im Dezember ja auch die Revision des Bundesgesetzes über die Förderung der Forschung und der Innovation genehmigt. Und diese Revision wird uns auch ermöglichen, eben neue Instrumente zu entwickeln. Wir werden künftig auch Start-ups und insbesondere auch im internationalen Bereich Unternehmen direkt mitfinanzieren können und sie zu ermutigen, da international sich eben auch zu bewegen und aktiv zu sein. Mais là, un élément très important à souligner, c'est une utilisation extrêmement efficace des moyens. On ne peut pas se reposer sur nos lauriers. Das sehe ich auch so. Es muss unsere Motivation sein, dass wir Innovationen schaffen, die eigentlich nicht nur der Schweiz zugutekommen, sondern auch international. Und da denke ich, haben wir exzellente Voraussetzungen in ganz vielen Bereichen. Alors au travail. Genau.